The trash that for so long in the industrial age has been hidden from view is now coming into our lives, and we can actually no longer easily avoid it. The waste economy is reaching its last legs because they don't physically have anywhere else to put the waste. Planned obsolescence, what I understand of it, is it has been driven because there are economical incentives to do so. It is more interesting for a company to build a product that doesn't last longer than 3 years or 1,000 hours, because then it can sell more products. I think in the course of time, we've come to realize that the planet that we're living on cannot sustain that forever. There's a limit to natural resources, and there's a limit to energy resources that we have. Posterity will never forgive us. Posterity will suddenly find out about the throwaway attitudes, the throwaway lifestyles of people in the advanced countries. Gent de tot el món ha començat a actuar contra l'obsolescència programada. Mike Anane s'hi oposa des de la posició dels perjudicats i ha començat recollint informació. This is where I keep the e-waste that have asset tags or property tags. This says Amu Center, Northwest Zealand. It's from Denmark. This is from Germany, sent here simply to be dumped. Westminster College, Leeds City Council, also in the UK. This is from Italy. Apple should know better. It's a company that claims to be so green. There's a lot of Apple products that are being dumped here. I have a database that contains the asset tags, the contact addresses, telephone numbers of the companies that owned the electronic waste that have been dumped in Ghana. Mike pensa convertir aquesta informació en proves per fer una denúncia davant un tribunal. We need to take some action, some punitive measure. We need to sue people so they stop dumping e-waste in Ghana. We have in the United States several models of legislation that I think could be adapted in this area. We have, for example, the Clean Air Act, the Clean Water Act. That type of legislation easily could be adapted to the electronic or manufacturing process where you are requiring manufacturers who produce products to ensure that they are disposed of in a way that is environmentally friendly. I think that we've got to stay on top of it. We've got to absolutely band together. We've got to use the internet, we've got to blog about it, and we've got to band together to strengthen numbers, and that's the only way to change it. El poder creixent de les xarxes socials està ajudant en Marcos a resoldre el problema de la seva impressora. Ha trobat l'agulla del paller a Rússia. Un web sembla oferir software gratuït per a impressores amb un xip comptador. El programador fins i tot s'ha pres la molèstia d'explicar la seva motivació personal. And says some cryptic message. What parts inside your printer require service maintenance. This happens due to bad construction. This is their business model. Not a good one for user and environment. So I looked and found a way to make user-friendly software to allow active users reset an input counter. En Marcos no sap què pot passar, però descarrega el software igualment. Des d'un petit poble de França, John Zachara combat l'obsolescència programada ajudant la gent de tot el món a compartir idees empresarials i de disseny. In all poorer countries, things are repaired automatically. The notion you throw a product away just because it breaks for some reason is completely unknowable and unthinkable, actually, to somebody in the south. In India, there's an actual word, jugaad, to describe this tradition of being able to fix things pretty much regardless of the complexity of it. We try to
find people who are actively doing projects in the world rather than just talking about things or making abstract statements about how awful things are or what has to be changed. Una d'aquestes persones és Warner Phillips, descendent de la dinastia de fabricants de bombetes. I remember my grandfather taking me to one of the Philips factories in Eindhoven to show me how light bulbs were mass manufactured in factories, which is very, very cool. Gairebé 100 anys després de la creació del càrtel de la bombeta, Warner Phillips segueix la tradició familiar amb un enfocament diferent. Produeix una bombeta LED que dura 25 anys. That means that you can use the same materials once in 25 years rather than once every year. That means that you don't have to transport the product every year, but only once in 25 years. Per ell, no hi ha cap contradicció entre produir un producte durador i dirigir un negoci rendible. It's not like there's a green world and there is a business world. I think business and sustainability go hand in hand. It's actually the best basis to build a business on. And the only really real way to do that, I believe, is to factor in the true costs of the resources that have been used, but you also look at the energy consumption. You also look at the indirect energy consumption of transportation. Si on faisait vraiment payer aux transporteurs le coût réel du transport, sans parler du fait que le pétrole est une ressource non renouvelable et pour lequel on n'a pas vraiment de substitut, je dirais que le prix du transport devrait être multiplié par 20 ou 30. Avec un prix du kilomètre transporté multiplié par 20 ou 30, ça changerait beaucoup de choses. Fins i tot la bombeta més senzilla seria molt més cara si el preu inclogués tots els costos amagats, les emissions de carboni, les matèries primeres i l'impacte mediambiental de la producció i el reciclatge. If you factor all of that into every product that you manufacture, then there will be huge incentives for manufacturers and entrepreneurs all over the planet to make products that last forever. També es pot lluitar contra l'obsolescència programada repensant el disseny i la producció dels béns de consum. Un nou concepte, del bressol al bressol, sosté que si les fàbriques treballessin com la natura, fins i tot l'obsolescència quedaria obsoleta. Wenn man über Umweltschutz redet, meint man bei uns immer sparen, verzichten, vermeiden, reduzieren, Nullabfall, weniger schädlich. Wenn man sich die Natur aber im Frühling anschaut, ein Kirschbaum, kein Sparen, kein Verzichten, kein Vermeiden. El cicle de la natura produeix amb abundància, però les flors i les fulles que cauen i altres materials morts no són de rebuig. Es converteixen en nutrients per a d'altres organismes. Die Natur kennt keine Abfälle, sondern sie kennt nur Nährstoffe. Braungart pensa que la indústria pot imitar aquest cicle virtuós de la natura i ho va demostrar quan va ressenyar el procés de producció d'una fàbrica tèxtil suïssa. Wenn man zum Beispiel einen Stoff hat, dazu ein Sofa damit bezieht oder einen Stuhl, dann sind die Zuschnitte, was man abschneidet, so giftig, dass es als Sondermüll entsorgt werden muss. Braungart va descobrir que per inèrcia a la fàbrica es feien servir centenars de tints i productes químics altament tòxics. Per als nous teixits, Braungart i el seu equip van reduir la llista a tan sols 36 substàncies, totes biodegradables. Wir suchen jetzt alle Zutaten raus, dass man sie auch essen könnte. Das heißt, Sie können die klein schneiden und in Müsli packen, wenn Sie wollen. Braungart pensa que el concepte del bressol al bressol es podria aplicar a qualsevol procés industrial. Wir können alles nochmal neu erfinden, sodass es entweder biologisch nützlich ist oder technisch nützlich ist. Wenn man eine Müllgesellschaft hat, ist jedes kurzlebige Produkt natürlich ein Müllproblem. Wenn es aber eine Gesellschaft ist, die Nährstoffe macht, ist jedes kurzlebige Produkt wieder eine Chance, etwas Neues zu machen.
Pels crítics més radicals de l'obsolescència programada, no n'hi ha prou de reformar la producció. Volen replantejar tot el nostre sistema econòmic i els nostres valors. C'est une vraie révolution. C'est d'abord une révolution culturelle, parce que c'est un changement de paradigme, c'est un changement de mentalité. Aquesta revolució és el decreixement. Igual que Brooks Stevens als anys 50, Serge Latouche no para de fer conferències, però ell proposa abandonar del tot la societat del creixement. La décroissance, c'est un slogan provocateur qui a pour fonction de rompre avec le discours un peu euphorisant de la croissance possible, infinie, soutenable, et donc pour marquer la nécessité de changer de logique, de sortir de cette logique de la démesure. L'essentiel du programme, en quelque sorte, de la décroissance tient en un mot, réduire. Réduire notre empreinte écologique, réduire nos gaspillages, notre surproduction, notre surconsommation. Réduisant la consommation, en réduisant la production, mais en libérant du temps libre, on peut développer d'autres formes de richesse qui ont l'avantage de ne pas s'épuiser quand on les consomme, comme l'amitié, le savoir. We increasingly rely on objects to give us a sense of self-esteem and identity. It's partly the consequence of the breakdown of things that used to give us identity, like membership of a community or relationship to the land, or all sorts of soft and social things which have been replaced by consumerism. Si le bonheur dépendait du niveau de consommation, on devrait être dans la félicité absolue, parce que nous consommons 26 fois plus que du temps de Marx, mais toutes les enquêtes montrent que les gens ne sont pas 20 fois plus heureux, peut-être même qu'il y a une relation inverse au-delà d'un certain seuil, entre la croissance de la consommation et la croissance du sentiment de bonheur, parce que le bonheur est toujours quelque chose de subjectif, évidemment. Els crítics del decreixement temen que destruirà l'economia i que ens farà tornar a l'edat de pedra. Revenir à une société soutenable, c'est-à-dire une société dont l'empreinte écologique ne dépasse pas une planète, eh bien, ça n'est pas revenir à l'âge de pierre, c'est revenir, toute chose égale d'ailleurs, pour un pays comme la France, aux années 60. Ça n'est pas vraiment l'âge de pierre. On peut dire que la société de décroissance réalise la vision de Gandhi qui disait le monde est assez grand pour satisfaire les besoins de tous, mais il sera toujours trop petit pour satisfaire l'avidité de quelques-uns. En Marcos instal·la el software rus al seu ordinador. El nou software li permet posar a zero el xip comptador de la seva impressora. La impressora es desbloqueja immediatament.